les murailles de sa ville s'éloignent peu à peu, comme une couronne tombée à terre. Le musicien itinérant la regarde encore, s'étonne de son silence, elle qui, 1 heure auparavant, sifflait les bagues et les colliers, fredonnait les chapeaux et les foulards, chantait les toits et les portes, les caves et les terrasses, les pleurs adultes et les rires enfants. Il se détourne, se penche au-dessus des oreilles de son âne pour ne pas regarder le chemin caillouteux et boudeur. Écho, nous revoilà en route. Sache que nous irons plus loin cette fois. La nuit tombe sur le sentier courbé. L'homme attache le baudet au bord du chemin, enroule le harnais autour d'un rocher rouge. À son pied, du chien-dent et de l'aubépine aux touffes tremblotantes. Il s'assied, agite sa musette pour en sortir 2 galettes sèches, un quartier de fromage. Il mâche le crépuscule, puis il étend une couverture sur le tapis d'herbe, en déploie une seconde sur laquelle il clôt ses paupières, sourd au bruissement des étoiles. Les sabots d'Écho tassent la route d'un curieux tempo. La poussière se relève, tourbillonne des hanches vers la plaine, s'évapore. La première halte apparaît, un hameau discret fissuré par le dégel. Un garçon sort de l'étable, sourit, agite la main comme un drapeau déchiré. Il a reconnu le cavalier qu'il a vu pousser de belle saison en belle saison. L'homme descend de sa monture, guide l'animal par la bride. Le dos ventru d'un luth se devine, dissimulé sous une housse de cuir blottie contre son épaule. Sur le seuil de la maison, la grand-mère le salue des lèvres, avant de replier son cou pour égrener un chapelet. Elle ne voit plus les pistachiers en fleurs dans la cour. Dîner enfoui au creux des ventres, on débarrasse la table bancale. Chacun prend place au sein du cercle entourant l'âtre. L'homme prend une profonde inspiration, puis fait rire les cordes de son instrument sous ses doigts agités. La grand-mère et le garçon chantent avec lui des poèmes cueillis au creux des ruines. Les hommes et les femmes se contentent de hocher la tête en rythme, parfois tapent des mains pour l'accompagner. Les flammes éclairent leurs visages ou les font disparaître. On lui a préparé un lit dans la meilleure chambre, la seule ornée d'un tapis sur lequel, pieds nus, il se dévait. L'hôte musicien est un voyageur choyé. Il abolit le temps d'éveiller par ses chants et ses histoires. Il égaie la maisonnée de ses yeux verts. On se plaira à en rappeler la clarté au cours des rues de soirées d'hiver. On comptera les jours livides qui séparent la neige de son retour. L'homme hisse un sac sur son dos, rajuste sa musette et entame, juché sur son âne, la piste ténue qui sinue entre les joues de la montagne aveugle. Les alouettes ont disparu, désormais ce sont les éperviers qui encerclent les nuages. Le soleil étouffe le calcaire, étrangle même les pics et les crevasses. Veines en crue sous sa peau, l'homme sent sa langue s'évaporer. Le brave Écho avance de plus en plus péniblement jusqu'à atteindre enfin le sentier aux amulettes. Bleu, pourpre, doré, dispersés par les pèlerins.
L'homme en ramasse quelques-unes, en avale 2 ou 3 par superstition. Il murmure des mots inconnus qu'il inventera le lendemain. Imagine de nouveaux refrains pour ne pas s'effondrer dans ce désert incliné. Une grotte dans laquelle il franchira cette nuit nouvelle avant de rejoindre le village juché juste dessus. Il reprend ses repères, les buissons d'absinthe, d'astragale et d'aubépine. En contrebas, une ravine plus loin, il retrouve un torrent aux galets blancs. L'abri de pierre était autrefois la loge d'un ascète, avant de devenir la cage des vagabonds. Un banc est creusé dans la roche pour y aménager une couche. 2 niches ouvrent la bouche au centre des murs latéraux. L'homme glisse des talismans dans l'une, son chapeau dans l'autre. Des gravures suivent les irrégularités des parois. Il lit les mots griffés. Ici, le vin n'a plus de couleur. J'ai ta voix dans les yeux, Aurélia. À quoi répond plus bas la poésie ici est vaine. Axel Souriceau, Le ravin aux ritournelles, près de la crépie.